Deng nelitum atum aphansi, membership kepiji aphansi nelitum ke kangpupon kecheng. Atumi ke Prime Minister bai phone pon ema nang thang membership kangpupon. Pini ke krisi Assam Chief Minister phone pon ema. Pini bangi si ba ke neli membership kanglong. Dak kedo-an MP akehai kechenglong, MLA akehai, abarim MP, lapen abarim President atum district lapen ke district president kechenglong, office bearer kedo-an ta pini dak membership en ponlo. BJP a membership pen ke form fill up nangne. Non ke nangtum along ta mobile dore. Mobile along jongsi nangtum miss call pilo along ke hala pada. Ko Delhi pensi nangtum membership nangli arje, nangli mohor, lapen ke haladak membership, primary membership a number kita lo. Hala Delhi along pensi nangtum. Halaso number ke 8800002024. Halaso miss call pilo pulote, labang ke nangtum BJP primary member lo. Lapen ke nanglitum jongsi primary member longde pensi bang longkep jongsi ingdang ponlo pulote, hala bang longkep abang ke active member lo. Karbi Anglong, lapen West Karbi Anglong pangrumpet pen lakh pho a-target nelitum nang membership laso kethap ponji aphan. Lapen nangkachethapdunji atum ta bang kachesik ding dolo. Nangtum pen chenglok lo mayat alangli hala. Alangli kani ya son si. Nangtum ta membership ke-endunji atum dopik. Service keklem pen chenglok, boring avarsai keklem bom atum pen chenglok, keha paper keklem pen chenglok atum ta membership ke-enji aphansi chesik ding danglo. Lasi nelitum BJP klemrap-et a-party atum, halatum kami laso asai ingdeng kepachunji aphansi pini pen kecheng ponlo dak Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong. Oh, sir, la BJP membership ke-endunji pulote government ke ada facility le abhi tak. Labang, laso abang ke ave. Ke election ke thudun longle. BJP a-party pen. Akaprek a-party pen longji. Ta BJP a-party pen thudun longle. Nangtum ta ticket hangji pulote enten lo.